Yeniden merhaba. Bu videomuzda title kullanımı, meta title nasıl optimize edilir bunlardan bahsedeceğiz. Bir önceki videomuzda meta ve title'ın ne olduğunu göstermiştik. Site içi SEO'nun devamı olarak da anlatmıştık sizlere bunları. H1, H2 etiketlerinden de bahsettik. Zaten aynı konu içerisinde işledik. Başlık etiketi oluyordu H1. Kullanmanızı tavsiye etmiştim. Önceki derslerimize bakarsanız bu bilgileri de bulabilirsiniz. Şimdi bugün meta title nasıl optimize edilir başlayalım. İlk başta Google'un beğeneceği başlıkları yazmanın bazı ipuçları demişiz. Bunları okuyalım. Başlıkta anahtar kelime kullanımı Google'un başlıklarınızı yeniden yazmasını veya kötü kullanıcı deneyim nedeniyle sizi cezalandırmasını istemiyorsanız başlıklarınızı anahtar kelimelerle doldurmayın, makul olun demişiz. Şimdi burada kastımız ne? Daha önceki yani çok uzun yıllar önce çekilmiş videolara bakarsanız SEO ile alakalı size şunu söyleyeceklerdir. Bir konu hakkında mesela Instagram Plus olsun. Instagram Plus nedir? Instagram Plus özellikleri. Instagram Plus nasıl kullanılır? Başta bunların hepsini yazdınız. Bu defa ne oluyor? Anahtar kelimeyle doldurmuş oldunuz ve bir çöplük oluşturdunuz orada. Bu sizin yararınız olmak dışında bazen Google'ın size ceza vermesine kadar gidebiliyor. Bu yüzden makul olmak çok önemli. Şimdi makul olmak için neler yapmalıyız? Bunlardan da zaten bahsedeceğiz. Başlık seçimlerimizi nasıl olmalı anlatacağız. Önemli olan anahtar kelimeler için başlıkların akıllı bir şekilde optimize edilmesi dedik. Açıklayacağım bunu da. Açıklayıcı ve benzersiz bir başlık oluşturmak için bir veya iki anahtar kelimeyi birleştirmeyi deneyebilirsiniz. Burada duralım. Şimdi tek bir başlık yazacaksınız ama orada anahtar kelime kirliliği de oluşturmak istemiyorsunuz iki ayrı başlık yerine. Tek bir cümlede o başlığı koyacaksınız. İki anahtar kelimeyi alıp tek bir başlıkta mantıklı bir şekilde onu kullanabilirsiniz. Bunu da sizin yararınıza olacaktır. Hani tek anahtar kelime kullanmak yerine ikisini birleştirip aynı cümlede koyabiliyorsunuz. Amaç daha fazla ziyaretçi çekmek olsa da asıl önemli olan aradıklarını bulup burada kalmalarını sağlamaktır. Şimdi başlık attınız. Mesela dediniz ki bir tatil için araştırma yapıyorsunuz. Bir otel araştırması. Antalya'da bir otele gideceksiniz. Bir Antalya'daki oteller dediniz. Karşınıza bir site çıktı. İşte bizi tercih etmeniz için 3 sebep ya da 5 sebep diye. Gayet çarpıcı bir başlık. Oraya tıkladınız. Adam gelmiş yazı yazmış ama hiçbir şey yok. Ya kısa ya da o başlıkta size vaat ettiğini vermemiş. Bu durumda ne olacak? Siz o siteden direkt geri çıkacaksınız. Bu da kullanıcıyı sayfada tutma süresini düşürdüğünden dolayı yine o sayfa kötü etkilenecektir. O web sayfası. Sadece bu neden değil. Mesela başka nedenler de bir araya geldiğinde ve Google bunları incelediğinde biliyorsunuz ki Google kullanıcıların deneyimlerine bakarak kendini optimize ediyor. Bu yüzden o web sayfası zamanla aşağı sıralara düşecektir. Tamam ilk olarak orada gözükmüş olsa da birkaç ay bu onun yararına evet ama daha sonrası için o web sayfasının insanların tercih etmemesi ya da bu tarz yapmış olduğu yanlışlar yüzünden kötü etkilenecek. Nerede kalmıştık? Tamam. Anahtar kelimelerinizi başlığın başlarında kullanın. Az önce de dediğimiz gibi çok fazla kirlilik yapmayın. Çarpıcı bir başlık koyuyorsanız da anahtar kelimeyi o çarpıcı başlıkla beraber yapın. Az önce de örnek verdim zaten. Dedim ki Antalya'daki oteller içerisinde bizi tercih etmeniz için 3 sebep gibi bir başlık. Antalya otelleri anahtar kelimedir mesela. Bu sayede arama sonuçlarını göz gezdiren kullanıcılar öncelikle bu kelimeleri fark edeceklerdir. Çarpıcı başlık anlatmak istediğimiz. Bir de yinelenen başlıklar var. Az önce de dediğim gibi hani Instagram Plus nedir, nasıl kullanılır, özellikleri hani bunu yapmayın. İçeriğin kopyalanmış olduğunu kopyala yapıştır demiştik daha önceden çalıntı. Bunu tekrarlanan anahtar kelimelerden dolayı kopyalanmış içerik olduğunu düşünerek yine ceza verebiliyor sizlere. Google fazla detay isteyen bir konu yani bu arama motorları özellikle. Kullanıcı deneyimlerine bakıyor, SEO'nun nasıl olduğuna bakıyor. Çok fazla anahtar kelime kirliliği yaptığınızda ceza verebiliyor. Bunları ayarlamak çok önemli. Vurucu başlıkları anlattım zaten. Başlıkta vaat ettiğinizi verin dedim. Bundan da bahsettim. Başlığın sorguyla eşleşmesi gerekiyor. Bunu da dedim hani orada ne anlatıyorsanız onu başlıkta verin. Daha fazlasını vermeyin. Ben bu ilk SEO öğrendiğim zamanlar bunu YouTube'da yapmıştım. Hani bir abim vardı. Bana şey dedi, tamam dedi başlıkların çarpıcı, tamam kapak fotoğrafların da güzel ve tıklanmaların da çok iyi. Ama gelen kullanıcıları o videoda tutamıyorsun. Çünkü o başlıkta vaat ettiğini vermiyorsun demişti bana. Ve daha sonradan bu yanlışı düzelttiğimizde
Videoların izlenme süreleri gerçekten artmaya başladı. Hatta videonun yarısına kadar, sonuna kadar YouTube'da bu istatistikler çok önemli. Bu yüzden başlığınızı sorguyla eşleştirin. Orada yanlış bir başlık kullanmayın. Her sayfaya benzersiz başlık verin. Ürün adı, büyük bir firmaysanız bu geçerli. Ürününüzün adını yazın, ürün kategorisini yazın. Markanız çok ünlenmişse mesela Trendyol olur, hepsi burada olur, onu koyun. Bir yapı kullanabilirsiniz. İlk kelimenin ya da kelime grubunun anahtar kelime içermesi olumlu bir durum olabilir. Bundan bahsettik. Anahtar kelime kullanmaya dikkat edin dedik. Çünkü orada rastgele kullandınız diyelim. Anahtar kelimeyi sonlara attınız. Adam bakacak, otel arıyor ama siz orada ilk başta bir şeyler yazmışsınız ama otelle alakalı hiçbir şey yok. Bu da kötü etkileyecek. İnsanların sitenize tıklamamasına sebep olacak. Başlığı arama motorları için değil, insanlar için yazın. Az önce de dediğim durum. Hani YouTube'da ben SEO uyumlu yaptım. Evet, o aratılan kelimelerdi ama o insanların aradığı şey değil. Ben bunu insanlar için değil de aslında arama motorları için yapıyordum. Ve durum değiştiğinde izlenmelerim arttı. Web siteleriyle YouTube zaten çalışma mantıkları çok farklı değil. SEO konusundan da aynı şekilde. Siz içerik yazarken başlıklarınızı insanlar için atın ve vaat ettiklerinizi içeriğinizde verin. Title kullanımında üçüncü şeye bakalım. Başlığı 60 karakterin altında tutmanız önerilir. Aksi halde arama motoru sonuç sayfasına kesilebilir demişiz. Şimdi 60 diyoruz ama 65 olamaz mı? Olabilir. 70 olamaz mı? Olabilir. Maksimum ya da hani ortalama diyelim biz buna. Bu şekilde kullanmaya özen gösterin. Bunu ben içerikler için de söylemiştim. 1000 ve 1500 kelime içeren yazıları daha çok yukarı atıyordu Google. Özür diliyorum. Bu da aynı şekilde hani 1000 ve 1500 kullanmak zorunda değilsiniz burada. O içeriğe göre değişebilecek bir durum. 300 de kullanabiliyorsunuz, 500 de. Siz bir kitap yazarken demiyorsunuz ki ben bu kitabı 7000 kelimeyle yazacağım diye. Hani ne anlatmanız gerekiyorsa onu anlatacaksınız. Zaten daha fazlasını anlatmanız orada bir kirlilik oluşturacak. İnsanları bu ne falan olacaklar, yani sıkılacaklar. Buna da dikkat edin. Diğer bir nokta W harfi ve I harfi. Şimdi bakın, W harfinin kapladığı alanla I harfinin ya da L harfi diyelim kapladığı alan bir değil. Uzun bir başlık yazacaksanız, hani insanlar okuyacaksa, burada bu büyük harfler yerine şu harfleri kullanmayı tercih edin. Bunları mümkün olduğunca kullanmayın. Oradaki kalabalığı azaltabilirsiniz ve yazının kısa görünmesini sağlayabilirsiniz. Daha az alan için semboller ve kısaltmalar kullanmayın. Mesela bakınız yazmayın da BKZ nokta koyun. Bu şekilde. Kirlilik yapmayın. Meta title etiket kullanımı demişiz. Meta title şu şekilde eklenir dedik. Bakın, title taglerin arasına bu şekilde örnek başlık şeklinde yazabiliyorsunuz bunu. Marka falan demişiz. Önceki videolarımızda zaten diğer head etiketlerin falan kullanımını da göstermiştik örnek olarak. Videomuz buraya kadar. Diğer derslerimiz de gelmeye devam ediyor. Bugün ya da yarın tek bir video daha atmayı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın. İyi seyirler.